Ison ni ma? Mano yo bali nasi goreng, Bang? Tepung. Ni lah yang tadi lawan nak. Baru bali, Bang? Iyo, iyo. Wah, Bang. Iyo, iyo, Kak. Ni lah tukang. Di tepung nak. Sukses kawan ni, yo. Ni dah baru. Lain lah, Wan. Tanjak bini, yo. Rezeki bini ko beda lah. Syukur alhamdulillah. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Eh, iko Awak pado bareh tadi, yo. Eh, nasi goreng. Baliak. Ha, nasi goreng, Wan. Tapi bareh baliak. Bareh, leh. Kawan masak. Kawan masak nasi goreng. Alang. Bareh banyak lah, kawan buek. Yo, yang tapi kawan buek nasi goreng. Awak bali bareh. Lah, awak mau ndak masak? Siapa? Siapa ternak lah? Kawan dah ternak. Ndak ado urang bali nasi goreng, guys. Nasi goreng, ayo, cak, bali bareh, bisa buek surang. Iyo, nak, nyo, nyo. Budi nyo, bareh, nak. Iko ang, iko ang, iko ang. Iko dia, Wan. Yo, ambiak lah sateko ang. Banyak iko ang. Nasi goreng yo, ni. Bali no dah, bareh sakarang. Yo, bali no, bareh, pado. Yo, kawan ngecek tadi. Di telepon je. Nasi goreng tigo je. Iko labiah tigo pek mah. Jus, eh, jus, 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 jus lah. Jus. Oh, bapak bali kalua. Ku bareh ko banyak ko mah untuk urang bareh. Iko ni nak bareh Nita yang di lua ko. Ndak tahu lah. Dia nak bareh bulek, Wan. Bareh bulek lah. Ya, itu. Bareh, Pak. Kalau apo, yo? Ndak, yo, gawat. Kalau di bahasa, ndak, kalau di bahasa Inggris, yo, Pak. Bareh ko. Apo bahasa Inggris, yo, Pak? Ras. Yo. Sama cabi-cabi, Pak. Asal. Macam-macam, Pak. Yo, beko sajo makan nasi goreng buah. Tadi ari di ujan, eh. Dah. Ah, di lua ko ado apo, es ah? Urang bareh-bareh mah. Ah, bareh, siap bali dulu. Pado nak bawa ka siko kan. Bareh iyo lah kosong tu. Makan je bareh dulu. Bareh, bareh tadi apo punya? Iyo, paling ado ratuih je yo. Garam mandi bal bang, ati apo? Garinda lah. Tambah lah. Eh, aduh, teh. Tu lah rokok di malam lah tu tadi. Alah, alah. Bayar kok ado lu, lu aku sia lah. Lewat dek lai saiduang eh. Surya kan? Mereka sedua. Dah lu. Nasi goreng je, awak. Awak alah pelik dek malu kan? Oh, ni sangko, iyo, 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 kanai nasi goreng ni nak gido-gido, eh, tanduk deh. Lah lamo awak indak basuo kan? Iyo tu, wak, itu sabananyo bareh tu nak bali tu, kawan. Awak dari kampuang. Ha, jadi urang samo lambuik. Serius? Bareh, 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 bareh. Bareh apo, mah? Indak bareh gula. Solok, mah. Solok, wak? Solok punyo tu, mah. Nak daro, mah. Daro, wak. Solok. Yo, anak daro tu, wak. Wak lu jadi anak daro deh lah. Awak ni lah ado anak daro. Iyo, iyo, iyo. Urang ganteng tu. Bareh dari Solok, mah. Urang lambuik lah, di apo, di sawah. Urang minta se sagalo ketek. Tu lagi, eh? Lagi saketek ni, mah. Lamo lo manunggu tu, mah. Indak balo depan. Jadi nasi goreng ni modus. Modus, eh. Modus ka siko, kan. Alai. Kalau gaya tu kan, weh, tabayang lo paling lapa kan, ah. Iyo, lapa. Sahur ado kiro, deh. Bisa sehat, sehat deh. Apo tu, mah? Makik lo poso ko. Alai nak. Namuah dah, kawan. Baygon, Baygon. Namuah dah. Minum sia ko, tak sehat ah? Keding kat sini. Tak sehat ah? Iyo. Cino. Iyo ka puluah Cino tu kan. Mantap lo mah. Bela mangaleh ko lai. Iyo, ado cido je tigo buah. Iyo, pantang ciri iduang. Ni lamo apo tu mah buka kafe tu mah. Iyo. Di ma? Di bartender tu. Di ma? Di Solok Santang mah. Solok Santang di ma? Di bawah kampuang Estek mah. Oh, Solok tu. Ah, tu. Jauah lah mah. Jauah lah. Rami anggota tu kan. Iyo. Iyo. Baranam yo. Anggota tu. Kan anggota dulu yo. Iyo. Anggota. Gaya tu. Iyo. Awak ko mode ayam kedinginan, Bang. Ah, tu, Bang. Ibo lo lah babini nanti. Oh, iyo. Iyo, iyo. Ndak, kalau babini tu ndak buliah cubo-cubo dah. Iyo. Yo, nak nyo langsuang. Ah, langsuang deh. Ko nah. Dia agiah mah. Tarapung agiah gitu ya. Nanti hari. Iya, namo sia lupo, Pak. Hah? Mana Rudi Gagok tu? Oh, Rudi Gagok. Kau lah tahu apa? Ada dah. Alah. Terakhir, Pak. Tagan lo. Tagan lo. Bek lah. Terakhir, Pak. Kata. Iyo. Samo sia, samo pia pen-, sia? Pia senjang kaki tu dari karek. Ya. Samo boneka. Indak, kan bukan awak main lo kan teko. Iyo. Kaki tu sana samo luruih. Jadi tulang tu retak saketek. Berarti karek, eh? Ah, jadi karek, eh, tu mungkin senjang, eh. Ah, tu nyo karek mah kok lakek kaki ni. Ni jahit lah. Jahit, bisa lah. Dilas. Iyo. Dilas. Dilas. Las karbit tu ah. Bisa. Bisa. Mana lah, anak ya, nah, anak gawat. Kau buktikan gini. Ambil ke gaji, eh. Ah, tes lah, kawan. Tes lah. Las, eh, las, jauh lu tukang las tu ah. Kini malas tulang bisa di tukang las. Bisa, ya. Kecek awak, kecek urang bantuak lah tu ah. Oh, lai picayo. Kawan SMK, STM lu mah. Kayak natural. Tambah. Tambah. Baru kawan, kawan dulu laki-laki, ba pakai badak, kawan. Indak. Indak, indak kena matahari, indak. Korea, Korea. Indak, putiah ah, samo iko, iko, eh, kawan ah. Barang-barang anu, indak talambek kawan pai sekolah. Hah? Babadak kawan tu kan. Iya, badak. Jago jam 6 lah. Jam bara? Jam 6. Mandi jam 6 tu. Mandi jam 6. Ah, jam 6. Babadak. Oh, jam 6, ah, tu. Babadak sajam. Jam 7. Jam 7. 7. Iya. Ka goro tu paling jam 9, pulang jam 9 bisa nah. Ah. Paling jam 9, pulang jam 9 malam. Iya. Indak, jam 9 tu pulang. Jam 9 tu bisa pulang. Ambil absen tu ya. Baa kok tak bisa tapikir, kawan, pakai natural. Awak kan pengen-pengen putih. Putih tu mah. Baa nak kan, boleh mandi jo bareh putih kan mah. Ah, kebetulan bawa bareh kan. Ah. Ndak, dek bareh tu, mandi bareh tu kan putih tu, kawan. Aku ado mandi bareh mah, ngelokak kulit itam ya. Tapi kalau zona teruk itu putih. Yo kan putih kan, muko kawan putih lo. Lagi? Hitam ah. Hitam. Iyo. Kan pede kawan tu nah. Pede. Baru bisa pede kawan tu. Iya lah. Tajawab pakai natural. Banyak mantan awak. Baru bisa terhitung. Tapi yo cewek-cewek urang se awak ambiak. Cewek urang tu ndak cewek dulu urang. Jadi proses pakai natural tu bara ari putih deh. Soalnya pertamo-tamo sekolah nak kawan. Iya. Muko samo ya. Samo ya. Iya, samo. Kulit ili ko samo. Samo, ya. Ah, tu nak beberapa kemudian bisa putih muko kawan. Ndak bagus bisa. Ndak bagus bisa putih. Tapi kini lah natural wajah kawan nah. Iya. Alami. Alami. Iya, gagah dia. Bleaching. Hah? Bleaching. Bleaching tu dah rambut kan. Baso gaul kini mah. Ndak terkenal bleaching tu rambut. Iya, iya. Ah, glowing, glowing. Glowing. Glowing, glowing, ya, glowing, glowing, ya. Ndak bleaching. Iya, glowing, ya. Bleaching, bleaching tu rambut. Kamu kau lagi. Nak takana ado awak nak. Bisa kawan pakai natural nak. Nak malu kawan setiap lah dah. Pede tinggi kawan. Bara tinggi eh? Iyo, indak, indak. Iyo, indak jangkau dek apo urang. Dek apo urang? Jangkau dek urang. Ndak, iyo banyak cewek tu, eh. Iyo, banyak. Banyak. Masalah solusin lah. Solusin. Iyo. Si Yulia. Ha. Yulia. Si Rohana. Indak. Ayu Hana. Si Ayu. Si Ayu. Ayu Limbiang. Ayu Limbiang. Iya. Ayu Limbiang ko bau deh. Eh, ya, ya, ya. Eh, tenang kan, Nas, Bang. Nah, tinggi samampai, tinggi samampai. Tahu kawan gitar Spanyol? Ah, gitar Spanyol. Kok gitar gede, gitar Spanyol. Ah, gitar Spanyol, ya. Wah, Mandaria. Ah. Eh, iya, iya, iya. Iyo, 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 iyo. Waktu SMA awak, apo tu, Bang? Playboy. Playboy tu, Bang. Playboy. Dia pakai natural tu, nah. Bana contoh dari urang. Playboy cap natural. Iyo. Bana contoh dari urang kan itu. Iyo, dah. Iyo, natural. Acak awak dulu kena natural lah. Iyo. PN natural. Ah, pakai natural lah, putiah mah. Iyo, awak hitam. Hitam. Hitam, ya. Eh, Li? Hitam ah. Hitam. Baru model nah. Tapi iyo nak. Elok yo nasib yo nak. Iyo, nasib, eh. Bisa lulus ka sekolah, ka Segoro nah. Bisa, itu. Padahal pakai natural. Ndak, kalau awak tu, eh, sah. Manga, pakai badak se malu ah. Iyo. Di Segoro, iyo lah, di Segoro tu indak sembarang urang yang sakolah tu kan. Iyo. Oh, tu urang bintang, tu mah. Iko, tanyo lah, di ma SMA dulu? Ya. Negeri? Negeri. SMA 12. Ah. Awak? SMA 9. Ya. Oh. S, SMA 9 lo. Ah, bisa pindah. Ndak, danga lu. Lu SMA 9 lokal satu-satu, lokal unggul. Unggul, kan? Iya. Bisa, tapi, ya, pokoknyo Segoro tu anak-anak pintar tu, iya, tapi nyo mada. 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 Indak selalu nan mada tu bodoh tu. Bodoh tu. Iya. Nah, iyo, tapi kalau yo salut, mungkin gua kok bisa jempol gua 10 lagi 10. Nah, kini duo lu. Duo lu. Malah pandai. Pandai, ya, biaso lo. Ya, macam banjir lah. Baru iko lagi ya. Nah. Bisa pakai natural. Indak sembarang urang yang bisa pakai natural tu. Dulu lai, apo dah awak tabayang awak dulu. Pakai natural, tapi awak kulit awak hitam, ili hitam. Natural ko, kalau ndak salah dulu, badan ketek bulek tu nah. Tu pakai. Ndak takana awak nak, yo kawan pakai, bisa pakai natural tu nak. Lain nak kawan bencong dulu. Indak. Kawan bencong. Ih, kata. Iyo. Ini bencong lah tu. Ndak mah tahu bergaul samo bencong ka salon dulu kan. Iyo, iyo. Tu batanyo, lain ndak? Wah, pria gentleman. Ih, gentleman. Ih, kata. Pernah jo bencong dulu. Bencong. Siapa? Tanah Abang? Si Ferdi lah. Iya. Ih, piciak. Ih, piciak.